alaikum, Soninko ado Soninkan xamu kanu. Sere su ya ga ŋo ke waxati, RLTV ntelen kan kama, kuɲinden no kantanden kata xay. Jamani ke noxo ŋa, jamani palle, Soninke ŋa noxo su yi, a ɲa ga ŋo ke waxati, o wa tini an na bisimilla, Soninkara Biren Ŋure émission noxo ŋa. Lenki o émission noxo ŋa, o giri soro bene bisimilla, ke ɲa ni Yilimani ko ŋa. Yilimani, o ga na ti Yilimani ko ŋa, précisément, ken ga ni Association pour le développement du cercle de Yilimani. Ko membre ni fili o maxa lenki Biren Ŋure, o ri ni masala fone association ke yimme kama. Kato ga ro no sefo ŋa, o ri ni sefen kini yimme fina na tu ko jamanda ŋa, i kunni ko yi ni kan place association noxo ŋa, kato ga masala mun joppa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. O na ti xa na bisimilla Soninkara Biren Ŋure émission noxo ŋa, ke ŋa dangi samedi su, RLTV ntelen kan kama, o chaîne YouTube ŋa, Maimouna Bathily, xa mare ɲaxaren do xalle ɲaxaren maxa. Donc, lenki o ri xanu na xa xiri lenki biran kama, kati o ga ro no sujet noxo ŋa, o mulla na tu. Soro fili be ga yere lenki, Yilimani ko, konin, sefe ŋa maxa. Ok, merci bien, Bathily. A limo da ŋa ni lenki, o ga ri a ga studio ke noxondi. O trinkandaran cukuyin no simama. Nke ni Dama Xote, na bugu Yilimani Sebe. N tawra ke ga gemu go mo koy lenki. Nke ni daga kane ke a troisième vice-président ŋa lenki. D'accord. Merci. An karanka. Aywa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa Soninke lemeno Soninkan mukano, o wi sitten gara. Nke toxo ni Mamour Djimé Doucouré. Nan bogu Diawunu Gori, n taxu dingira ŋa gemu Bamako yi. N ke di association ke membre yogo yi. D'accord, o yi tini xa na bisimilla Soninkara Biren Ŋure. Ken ga ni Soninkoncu kofumante n biran kama. Ke ɲa ni yere. Parce que Soninke an ga na ɲa noxo su, an ga mulla na fofo su ko. O ya n bisimilla ke bara kama. Donc, xa association ke, i ga tini, yogoni ti daga kani. Donc, yogoni ti ACID. Yogoni ti Association pour le développement du cercle de Yilimani. Ke su ni fi baane a konŋo. Xa association ke ku waxati ni, o di wori sur les réseaux sociaux, précisément Facebook n kama. O di wori mankanŋe, o nte tini manka lamane ni, parce que on voit beaucoup de polémiques autour de cette association. Donc, mankanŋe ɲi me an do association ke baten ŋa. Mankanŋe ke giremene, joppe kan moxo yi, o mulla na ken to, xa kato ga ro no ke noxo ŋa. Association ke taxu kantima. Kondi taxundi, a taxu timani. Ok, merci bien. Maimouna, an ga ra ke tirinde be beringa. A lingi nda diri maxa. N ga kebe kono daga kane, c'est l'Association pour le développement du cercle de Yilimani. I ga tini ACID. C'est en abrégé. An ti konda taxundi, a taxu kambe. Ka peke taxu le 3 décembre 2014. 2014. Officiellement, ke a di a kota ga sare kati ŋa bu, ke bale 2002, gilli 2012, 2013, mouvement ŋa tara. D'accord. Ke na konda signé ɲeri ay. Voilà. D'accord. Konda créé, ke ni o tunka ɲugo ɲe, o gorin kalleme, ke be ga ni Moribo Nene Doucouré. Moribo Nene Doucouré. Moribo Nene Doucouré. D'accord. A do akil na kelli. Gelli 2012, 2013. I ga kamana masala sur les réseaux sociaux. Tallingura undo ho ncuyi, sangen do soye. Da hamu nanti, kato ga ɲana koy kundu. Il faut qu'on porte profit pour le cercle. Directement, i da yilla na ɲa association ŋa. No ɲani, kani ke ga a ga bange. Biro ŋa taxu, a ke ɲi me na président ŋa. Bon, hari ke lenki, a ni président ŋa. Parce que assemblée générale ke lagare ke be ga dabari. Vraiment, ko da re kondo xadi. Donc, jusqu'à présent, c'est Modibo Nene Doucouré qui a été l'initiateur de l'association et c'est lui le président. A ke ɲi me a toxo na kayitin kamma. Ça, c'est le récépissé de l'association. A ke ɲi me a toxo na re Modibo Nene Doucouré. D'accord. Voilà. Voici le récépissé. Ouais. Donc, c'est le xaramunte ŋa ni. Récépissé ŋa ni fube a ŋutu. Ouais. Donc, récépissé ŋa fait que ken association ke récépissé ŋa. Donc, ça prouve que association ko andi créé. Voilà. Donc, ken dangi en parler. Association ke. An ti a xa wori xa ga figi be ɲa na ti a ri xanu na ɲa association. Mais l'objectif de l'association, c'est-à-dire association ke taxu xa muru foni ni mani. Mamadou. Allah ye ken jaabini. Ok, ke question xa lingi na ŋa to. Parce que golle su ga di. Comme o ga kono sere kan noxondi, ji su ga na wo kille ŋa ra, a na xo bonondi. Ke na ŋa ti, golle jora ŋa ti a ŋa kamma na maka ngebe mugu, réseau nu kamma, ya kan ke kamma. C'est parce que ji nda wo kille ŋa ra. Donc, an ni tirindi nanti kappe ke taxu ti maniya. D'abord, le but, l'objectif même de l'association, c'est pour le développement socio-économique de Yelimane. Yelimane. Ken noxondi, ça c'est l'objectif global. Mais an ga na hayi, dans un premier temps, en critère pour développer le cercle de Yelimane et aussi l'épanouissement de la population de Yelimane. Ken noxondi, o ra koy bani ta noxondi, o ga ji ta kamma. Ken ni, o yi mera hay ke sanu noxondi. Mankan gebe ya no. Harando sere ga na me wali hari do bi killen bani. An ga sere ne kebe i da me ke me ke hankana. Nke ba xalle ŋa ni tonŋu ŋa wo. Nke ni naburen bagandi pour que nan ke laga. An ke be garen kan maxa, an xa na naburen bagandi pour que nan ŋa ra. O ra ŋa nanti dans un dernier temps, ke na kamana soxla gebe gebe soxo kamma. O ti, o n jiti ke noxu kamma, manxayi ŋa ɲa moxo su kamma, o na kari kandi. D'accord. Kagume, manxayi ŋa na giri kandi, o n ke kate kagume ŋa. Kagume ŋa na kontane kate de gume noxu ŋa. De gume ŋa na kontane kate jama noxu ŋa. An ta kene hanke. O ga na ke noxu hani, ça va nous permettre, o ga na barke be dans les conflits. Oui. Ça va servir de développement. Développement. Ouais. Donc, ko ani objectif, voilà. D'accord. Donc, association taxu, kondi taxundi, a taxu ti mani, quels sont les objectifs ke ɲi na taxu mana ni ŋa? Awo, soro be ni a ga ŋo i ku waxati, i di famille kita jaabi do ku noxo ŋa. Oui. A ken dange n pale. An ŋa tu sefen jo pari ŋa ndi ko nanti, o ri mankan kebe a mugu autour de votre association. Exactement. Donc, précisément Facebook kamma, kota su direct ɲaana. Donc, fi gebe ya association ke batte ŋa. Donc, o ku xa be nga réseau ke falle. O go téléphone ni palle, o ga ku su fayi. O mulana fam problème, mani problème ni no ŋa. Parce que an ke ngir ko moxo be. Normalement, il doit pas y avoir de problème. C'est ça. Parce que association ke taxu ti Yelimane de ke kane. Exactement. Mais pourquoi problème ga dono ŋa? Le problème, ça vient d'où? C'est ça. Ke question, hein? C'est bon? Ke question a lingi ndanga. Parce que c'est là même le vrai problème. Parce que an ga na mugu a joxa toxa kamma. An ga na tire ngari su, yimme ɲaana no ŋa. Yimme ɲaana. Donc, c'est ça même qui a été même la base même du conflit. Parce que nda ko ndi ga me no nti, ji ŋa na wuru kille ŋa ra su a na fa bonondi. Voilà, nda ko ya ŋa nanti, kappe ke taxu do ku mana. Mais la fondation, la base même, c'est quoi? L'association, elle est apolitique. Ok. Mais l'association apolitique. Apolitique. Soninke ŋa mane. An ta politique dabarini. Voilà. An ta politique dabarini. An ta du wala politicien bateni. D'accord. Mais kati noxondi, noxu bana no ŋa, an da sima noxu, sere ke ba me ke noxu xam. Dans les statuts et règlements, on dit que l'association peut soutenir une action politique. D'accord. C'est-à-dire que kappe lawa demande kiɲana parti politique. Politique haqqina yogo demana. Mais ay me an ta ɲaana politicien, ay me an ta du wala parti politique ni bateni. D'accord. Ken ɲa koy hana ŋa ke be ra problème kiri woyi. Parce que o da ŋari kappe ke saneri. A ra ke kille su wa wara. A ra kille xore ke be wutu keni politique kille ɲa. Bon, comme n ga ra ko ji ŋa na kilo ren kata, a na ko bonondi. Ke no na ko ke be bonondi. Bien vrai ko da hay na réglé depuis le départ, depuis le départ, puisque a maxa o talla bonondi. Mais ko gama kay, on ta bakay. Jusqu'à ce que, o kiɲe degré woyi, jusqu'à ce que na sere dema, a ɲa candidat ŋa, a ɲa député ŋa, a ro yen palle député kompe noxondi, na ɲille ken kama ŋutu xadi. Ke digame hamu de. Nga sagene ke noxoyi. Na sere ŋutu. A ga ɲi parti ke be di. Na kuyi nanti o wa n demana. Mais bu ke parti noxondi, li ke parti noxondi. An ga na ro ken association ɲa ni ken demande. Ke ɲa ni ken demande. Bugon parti ke noxondi, lo ke parti noxondi. Ken kama na ken dabari. A dema parti, association na dema. A gagné. Drapeau la kan ŋa daga taxu assemblée noxondi. A taxen palle, a ma ri xaso baane kita. Hari a ma serment prêter. Sere baane na giri xadi nanti, bo ke parti xa noxon di xadi, daga do minorité ŋa. Parce que dans l'Assemblée, il y a la majorité, il y a la minorité. Ouais. Mais minorité noxon di, ils n'ont que trois députés. Ok, pour avoir un groupe parlementaire, il faut avoir 10 députés. Mais an ga ti kebe ga no, a ga passer parti kebe, c'est la majorité. C'est plus de 50 députés. An ke nti kata fo kan bu ke ɲa noxon di, an daga kahu député nu sikki ya. Quel intérêt pour l'association, hein? Ouais. Quel intérêt pour Yelimane? Yelimane, ouais. Quel intérêt pour même le député? Et quel intérêt pour l'image de Yelimane? Ouais. Voilà le vecteur déclencheur du conflit. Ke an da yinben kumu, o ke ɲa moxo ni lenki. D'accord. Donc, ken fami. Bon, an di problème ke giri noxu be. An di ke ɲa ko sasa. Mais ke su noxon ŋa kati problème avant que ça ne devienne comme ça, que ça prenne toutes ses proportions, na lima ke degré. Est-ce que hari soro ku taxundi ba? Na me ŋari association ke me taxu ti fube kata a ga kiɲene fankandigen do fo. Hari me wari nan cefe ba? Hari soro ku. Bon, n ke a no jaabini. Mankaye ŋa ɲa kundu. Mankaye ke ni sima sunkaso ke yime noxon ɲa a kuten ŋa to. Parce que xibaare ke ga ɲaŋi, association président xore ɲi me ke ga ni Moribo Dukure. O wa ti Moribo Nene Dukure gori. A bogu a ti, xar mankaŋen soxondi. Parce que assemblée kere déjà, i ti élection kurumanu ŋa ni ɲa, xa ti xa geri candidat be wutu, o nta mulla. Xar ke mankaŋen soxondi, o wa sunkaso ŋa. Sunkaso ŋa na ɲeme, o su na yille me ŋa la nan taxu, na masala pour que o na merangemu kita golle ŋa. Yo, ke ɲa noxon di, l'ex-porte-parole, ke ŋa ni Bakary Diambou. A bogu a ri président ɲi me xajayi. Président be yime ga association fondé. A ma ke ba xajayi ndenŋa. Vice-président xa ro ken xa wure me ke ŋa ni Bagi Traoré. A ri ku ɲaxandi baka association groupe WhatsApp n kama. L'ex-porte-parole, ke ɲa ni président nu ɲaxandi baka association groupe WhatsApp n kama. Mais comment il arrive à faire ça? Association ke groupe ŋa na ni. Je pense que si l'initiateur est Modibo Nene Doucouré, a ke ŋa ni initiateur ŋa. WhatsApp, il doit être quand même parmi les administrateurs. WhatsApp n kama. Donc, i na yanqandini kan moxo ma faamu. Bon, sasa, n ga mula na kebe ko na, o su wa jamaane ke noxon di. N ke ya Bamako, an ke ya Bamako. O su wo tu na ti, ku ko ho menu, le porte-parole, soro na ya ŋa la. Celui qui a l'influence. Oui. A ke ŋa na kebe ko jama ɲa be ni ke ɲa. Président ko i kun ta seyene o, i kun wure du ɲa xiri su ɲa ni. Bon, porte-parole ke, hari a ga na gare ɲa sita ŋa, jama ke gare ke a wutu. A na ti bo xa président ɲaxandi, président mu ma i na yanqandi. Influence ɲa ɲa ra kun gollun de be. Ko golli gebe tana, o na ke ŋa ro do kun ŋa. Kun ŋa ke ti ɲaana moxo be. A ɲi me a ri na hamu no ŋa nanti porte-parole ɲa ni influence ŋutu. Na association bogu i killen kama. Ke ya ni. Mais xarsa jaabi do ke mun faamu kita, parce que n ti est-ce que xar soro ko xiri na me ŋa na taxu faire un dialogue pour ne pas arriver jusqu'à ce point? Est-ce que xar ke ɲa? A ta ŋa n pamu ne ke noxo yi, a na n paxu toxo. Na digame dohondi, a ga ra kebe ko, kebe ga ni taxunan cehe ŋa, c'est ça le dialogue. Le président Modibo Nene Doucouré, a da ke ɲa mundi maxa. Gajaŋe ŋa xonbo, a ti en tant que président, a ke digame sigendi yere. Wa sunka sunka tana gere ɲa di. Sunka sunka na dangi. O na taxu na masala. A ga ra kebe toxo le porte-parole, parce que hadamaren me, comme n ga ra ko dans le monde soninké, an ga na ɲa sere darajanten ŋa. Surtout que jama, Alla wa sene, Alla ra sene no ndamma. An ga na hari gare ti sere ŋa, jama ke na ke ɲa wutu, parce que i be su na ke ɲa ŋa la. Donc, ce qui fait que il a dominé dans le cadre de la communication. A ti président ŋa ni nta wala. A ti nta wala. Et puis, il a manqué de respect au président. Mais en oubliant que ke xa ni problème xore yo maxa. Parce que a ken da ŋa ni, parce que le fait que daraja ŋa numa, toxo ŋa numa, il est éloquent dans la langue soninké. Les réseaux sociaux, c'est un moyen de communication. Ken ɲa ndo dema, hari o ga na gollu dabarini. Même o ga ra consulat la France, c'est grâce aux réseaux sociaux. Quand on lance une communication, tout le monde répond. Mais ça facilite la communication, mais c'est pas un élément qui, je sais pas, qui veut que statut du maki noxondi. Donc pour lui, il a, a da ken ɲa wara, kaytunu ku texte ke me bateni. Parce que pour lui, an da ga nta xanne, comme il est administrateur, a ga na bagandi groupe WhatsApp kamma tani, a ken ɲi me na ka tini an taxa kapendi. Na ko bane préciser, moi, mon cas personnellement. Moi, j'étais le président à Bamako depuis 2015 jusqu'à 2018. D'accord. C'est en 2018 que j'ai démissionné. Parce que problème dans mes, moi, j'ai démissionné, d'accord. C'est le 31 juillet passé que l'Assemblée générale qui veut démarrer. Il m'a fait appel encore. N ga ro bureau ke noxondi. Et là, qui a troisième vice-président. Vice-président, oui. Voilà. Donc là, on a demandé le dialogue parce que Modibo ti, Karawara, Donc, i me dunŋe dialogue ŋa. Voilà, ça c'est le déclenchement du dialogue. O ma dunŋe dialogue ŋa. An na taxu, nan cefe na ke ɲama na ɲami kiɲe ke suyi. Hari Assemblée générale qui a convoqué le 31 juillet. Modibo Nene Doucouré, il a fait appel à tout Yélémané. Alors, Yélémané soit créé. Mais i kun bara ɲimini ya. D'accord. Et là, non seulement c'était Assemblée générale, mais aussi c'était combiné à une scène de réconciliation de toutes les couches. Mais bara ɲimini ya. Voilà. Donc, ça veut dire que le dialogue a été demandé, mais c'était refusé. Ken bani. Ken dangen palle. O wala dans les vidéos qui sont circulées sur les réseaux sociaux. Yogoni i direct nga o yi suini. Donc, on voit un gros sentier. O ma tu sentier ken mane. C'est-à-dire, xa do tagande me. Yelmane me noxo ɲan ba. Tagande ke mane noxo. Siège ɲan ba mane ni. O mulana kento. Ouais. Ok. Ah, mais o yaxa ɲana su. Donc, lenki o mulana su a tu lenki. C'est-à-dire, a ke ga mulana jaabi, ke ga mulana jaabi. Bon, an ga di, an ga sentier ke be ŋa la sur les réseaux sociaux. Ouais. Sentier ke di siratigila. Siratigila. Sentier ke a siratigila, yogo se ɲogano, ya tini Bouba Touré. Awa bononton jarana. Le porte-parole Bakar Djambou, l'ex-porte-parole Bakar Djambou, a ti kota yi i daga bogu yuga sege kamma, awa woti ton jarana. Yuga sege hinoye ni raga. Yo, a daga kari kati association ke, tina yuga sege dema. Association ke xalisunu ko ma me. Nan daga inda yuga sen dema. Mais chose bizarre est que association, il y a une secrétariat au développement. Il y a une secrétariat aux communications. Tout, tout, tout. Be su di sigira ɲa. Mais a ke ni mera si mutu ti a tele golle ke debe. Golle ke an daga debe ti 15 millions. Mais golle ke ma suro. Bon, ila nga la gari golle, non seulement golle ma suro. Gare gebe koni digame ke noxondi. Ke ɲa ɲa sababu yi, président, vice-président Bagui Traoré, a da kati yuga sege. Yuga sege seye, nanti porte-parole ŋe tari daga bogi ke kamar gare ɲa ko, a daga haju ɲuga, a daga bambara ngolli ke bange ŋa. Bon, Yelmane de mun paga butu ke ɲa, non seulement, xalisi be ga kidi, ti xalisi maro golle ŋa, o di soro be nu ga golle ke tuni wara dagana, yogonu devis ŋe mu 8 millions, yogonu ga lema 8 millions i me kita. Or que 15 millions a injecté golle ke di. D'accord. Arsa jiɲan pini rono kun kombudi. Ke ɲa manka ŋa xawano. Golle be yeti Association pour le développement de Yelimane. Ken golle ma ga ɲa Yelimane, ha tuwa bane ma ɲa Yelimane, ken golle daga ɲa siratigila. Ken problème xawano a lenki. D'accord. An fo kapu ke ŋa. Non, a ra su ko, parce que an ga to ke question, parce que an na question a liŋi, e be so, parce que an ga tanda ngari. C'est une question qui est très importante. Na su ma ra su ko déjà. Ganta ho kapay. Ok. C'est ke ɲa ngara image ke ngari. D'accord. Ouais. O no kun ka famu. Donc nous, on est là à vous écouter. Ouais. Comme o giri réseaux sociaux kama. Ouais. O no ku be ni famu. Nke di meni sere gebe an no ŋa lenki soninke soninkan kamu kanu. Yaxe ŋa ke problème région kama me ma famu. Donc, là, comme o ku ga média no, o xari mundu na soro ni bisimila yere, ku be ni ga association ni men ko ŋa, i na li mo ko, o xa na famu. C'est ça. Donc, tout ce qui sera dit ici, o na xaterin kana. Très bien. Donc, o xaro soro be ni xa ga me. Ils ont droit à une réponse, il faut. Exactement. Voilà. On a qui mis. Donc, a ga na li na nga nanti xayrini moxon ko, il y a pas de souci, on va le recevoir. Très bien. Donc, ken dangen palle, xati chantier ken kunduya. D'accord, on va avancer. Donc, ken dangen palle, lenki kota ke. Est-ce que soroku, association ni ku soroku, xa di ni kan moxo yi ku waxati ni? Xa di relationnellement, c'est-à-dire, mankan ŋa no, c'est vrai. A la ɲaana yogoni me do yogoni nti sefene me danga, c'est vrai. Mais de façon concrète, xa di naxa ni kan moxo yi ku waxati? Très bien. O ri naxa, comme an ga ti o do ku association, parce que pour nous, c'est pas une association. Daga Kani ke ni baane ta. Baane, ouais. C'est la seule association yɛlɛmane Daga Kani, parce que c'est le seul président légitime et légal Modibo Nene Doucouré. Donc, o ga no ŋa, peut-être, o na ho kontani kebe ga no ŋa. Ken palle o da sono tami. O do ku ni ga me, ku ni ga ma dunge tonŋu ŋa, surtout. Voilà. Et là, ken ni ho yi, parce que an ga na jama kani, comme n ga ra ko moxo be, a ga protocole kebe kono. Soninkara, sere be daraja ga ŋa, an ga ma moxo tu, a gare ke batana kamma de. Moi, j'ai été victime. Hari ke xumane, an ga na moxo tina, dama konta ŋa kuna kundu, an na naburen ɲiga, an da kede bare. Soninka ŋa mana sere su bonondi. I be so Soninka naburen xabaran tu, tara ŋa ka naburen ɲiga ta. An du tan golle ŋa. An ga na ŋulle buren kari. Amma dira na a kota nan turu ŋa de surtout. Mais ken palle ke a baka kota be. A ri sinke ya nanti, ŋa n bagandini kappe ke di. Ŋa n bagandini, an ce kontari. Hari yɛlɛmane su ga na do ŋa baka. Parce que il avait confiance. Porte-parole ke an di ken ko. An di ken ko. Ok. Ken ni nda bane, a ra ken ko gelli 2017. Parce que il avait confiance, daraja ke be ga yi. Parce que a tanga, sere be ga sikka kani, a roxeni. Donc, il y a une chose que j'ai pas compris, en fait. A ken ni porte-parole mbane ya, association no. Ouais. Mais comment il est venu à avoir tous ses pouvoirs? Voilà. Très bien. A di ke fanka su kita kan moxo. N ke watini, lenki. An ga tu hadamaren me, i ga ma tu ŋa tali ke kono moxo be, i ga ma guwanen toron kuda, an ta kumen ŋa la mani. Parce que dans, n ke wa moxo be ŋa, ŋa be suna kundu ɲa, parce que ke wa ko sudi. Je fais pas de mesure. N ke na du su kinni ya. Parce que n ke da ŋa so mba. Daraja ke be ga yi. N ke ta xore wadi. Parce que kota ga ga ri ni Bamako yere, tout le monde est témoin. Quand on a fait appel, na jama bagandi, c'est vrai que jama ke su ɲi xanne ya kota. Jama bugu, mali ma be mun kuɲini kendi. Mais n ke ga na jama ke kani pour l'accueillir à l'aéroport. A kota ŋa ba ko ke noxoni moxo be su wa tu. On était en état d'urgence. Ken a ri tahana ɲa yi. A ri tahana. Donc, n da ke ko depuis le premier pas, wuro be ga linŋono a kitene gilla ko to ke. Ça, c'est sa première rentrée à Bamako dans le mouvement de Daga Kani. Et il a été accueilli comme ça. Donc, quoi ke be ga ra kamma, ke be ga ni daraja ko ŋa. N ke ta ke go wari. Mati mbanen de. Mais, a ko ha ngiri min nayi, tabe, on a fait une mobilisation au niveau de la France pour que la consulat là, ça aussi c'est une couverture pour lui. Donc, daraja ŋa ra ŋa, a ga na ho su ko, a sabatu na kamma. Donc, ko su ga na kuna kamma. Sere su ga bugu lenki, ho ga ra ko sere, a su ga ja lenki. Donc, i ga na ti an da na bureni ga, an da ke burani, an da ke burani. Daraja ti ga na kan kamma. Alla ga man bagadi. Alla ga ba kamma. Alla ko to gore. Mais Batili, na exemple n kina ŋa. N ke ga na ke tirini sasa. CDR ni koy. CDR. Quand on parle de CDR, Ras Bath. C'est Ras Bath qu'on voit. Bon, quand on parle de Daga Kane, c'était le porte-parole Bakary Diambou, soro ni ke ɲa ŋa la. Malheureusement, yelmane de mungeti, Daga Kane, Bakary Diambou. Donc, le président Modibo Nene Bagi, ku ŋa sankunu. Bon, daraja ke a ma keti ke ɲa gollindini, ke ɲa ni ti bonondinde ŋa. D'accord. Voilà. O ri ken noxo faamu. Mais, an wutu, déjà, côté relationnellement, o tini, il y a beaucoup de difficultés ke waxati. Parce que côté ŋa xa naxa ŋa yi me amene. Trop. Parce que o yi wala Facebook n kamma, vidéo ni be ni ga ɲaana, sefo be ni ga kunŋa noxo ŋa. O yi faamu nanti côté xore xa naxa ŋa lenki. Mais, dans les jours à venir, est-ce qu'il y a une possibilité nanti xayrini kofume xadi, nan taxu, nan cefe, na ke su ɲaŋa, na ɲa baane, i ko mu gani? Hari ke xumbane. Maymuna. Wallahi, Modibo Dukure, a ra xolla ke ɲaŋu be su kan. Hari jama ke be ha halle kundu. Wallahi, ke suni jama yi. I kan ta sari, i ra wati ni waxati ke hamu watani. Ken palle, donc, i na bange puto si watu na ke be ganu. La porte est grandement ouverte. Mais, sere bane bigi kamana. Parce que wa kamana, a kamana ke be tonko, le porte-parole là. A ken kusenga ne ho su, ken ne gemenya. Bon, o ku wa gemme mulla. Sere bane be ga kundo gemme naxa, a ken ta gemme mulla. A kun ta ga toxo ken palle. Est-ce que a kun no bato ke noxoni? Mais pourtant la porte est grandement ouverte. Har kumane, har dar ken kota Modibo, le président Modibo, a buguna message lancé. A ti, o kun be su kane, ka wolo ke ken kine me. Tout le monde est prêt. Mais, même jama ke be ga no, ils sont prêts. Ho ke be kuru lenki la ta sene parce que fora wondo ke na. Mais ils sont prêts à venir pour la réconciliation. Mais a ke ɲimme xote bane ke, tout sauf la réconciliation. A ke xonta ke ɲa mulla. Parce que a ga na siro su, ken ta ke ɲa raje. D'accord. Voilà. An ga ri ko moxo be, an ti dangini ke ŋa. Bon, jama n ga na kufume. Xote ɲa na noxo ŋa. Exactement. A ɲa yilimane jama ŋa, ken ni, c'est la règle de la vie. Ce sont les règles de la vie. Donc, o ga na kufume, o nti bana ɲa moxo ni ŋa, o nti bana ɲa ŋollu ŋa, o nti bana éducation ni ŋa. Donc, ke la xote gebe gebe ritini. Xa o ku ku ŋa fu be murunu, xa geni dome fana ŋa moxo be, xa nan cage kondo ŋa. Parce que o su ni gemme ke a mulla. Donc, comme an ga ri ko moxo be, sere bane, en tout cas, personnellement, nke, pour mon avis, sere bane lante jaman kabana na kufume. Aye. Donc maintenant, s'il y a une solution, solution tana ga dono ŋa, xa la ga ku be ni déployer na kufume xadi, na jaman kufu ke ɲa bane, an tan ko gani a geni moxo be. Je préfère ça que xa nan daga extrémité ni oui. Parce que vous allez tous sortir perdants. Voilà, parce que gemme ga nti fo su noxo ŋa, sere su ma gagner. Batili. Voilà, nke bana ko ŋo na kufu an ti fe ŋa, kati ŋa sifen kini Mamadou Xayi. Voilà, ni donc, fo ga maxa na kufu an ti fe ke quoi. Voilà, an ga ri ke be ko, o na maxa kiɲe noxu ɲogonu yi. O daga na ken prix. Do meniya. Tellement que Bakar Jambu ga mulla na ko i na ti association ke di ke xalene. Ke récépissé be hay ke kundu. Bakar Jambu daga duplicata maxandi ke. Jamais vu, jamais entendu. Ko hompe tan an xalle, an ke na noxo ɲa. Et puis, o ga tini porte-parole. Porte-parole la ke ŋa, il a été nommé par la bouche. Mais a toxo ta kayiti noxo. Mais a daga duplicata maxandi ke association kayiti ŋa, nan toxo président musu ho ta xalay. D'accord. Yere, récépissé ke, a kitene kan moxo? Récépissé kitene xa ga na association créer nan duguta. Xa wa PV nun kapame, xa na da gouvernorat ŋa, na récépissé na demander. Gouvernorat ɲa ni ke kini en 2014. D'accord. Bon, waxati be a ke ŋa président ku hilli bogu ko ke noxondi. Le vice-président Bagi Traoré ke ɲa nti, Alla ti nke xatana baka ko ke noxondi, parce que ko ke kayiti ŋi nke ba. Ke ŋa ken ko ke ɲa sunxaso noxondi. A précipité vite fait, nan daga récépissé tana deberi. Na Modibo kayiti ŋutu nan daga récépissé tana deberi. Ken xibare ŋa justice ŋa. Ken palle gari Modibo geri assemblée générale convoqué. A yille daga na justice ŋa gari. Nan daga référé mbagandi ken kama ti assemblée générale ke na maxa ɲa. Yelmane de mundi xalisin ko mame ti ya tele assemblée ŋa. Combien de millions? An ke taxu bito sigi tanga ken murundini. Ken xa kite, ŋa mulana ken xa kayiti na présenter a xa yi. Kite ngeri, kite be kutu. Na kini yelmare de muwa. Alhamdulillah. Grosse mbay. Voilà, ke ay grosse ŋa, cour d'appel ŋa grosse be bagani. Ti tonŋu ni Modibo xalle ɲa yi. Baket Jambu ti tonŋu nta maxa. Il n'a pas la qualité. Nanti wa assemblée générale ke na sigindi. Voilà, o di, voilà. Bon, ken kite a deberi le 10 septembre que 2021 be wa noxoni. Ko ri kayiti mbagandi ti gare ɲa yi. Malien sura o grosse mbayini. Cour d'appel xalle ɲa yi. Voilà, cour d'appel kiten kutu nanti Bakary Diambou, an ga duɲana kebe, an peti kenga sigiranta maxa ko ke noxondi, an na kun goluɲa. Mais i be gere récépissé ke duplicata n xibare ŋa, ko waxati no raga déjà, ken pane, o ga no da xello kenga, sere sere ga hotu. An taxu do an na kitun pili do na ɲime, ke ɲa ka moxo. Ah, vraiment, ke me ni ken question, mais an gere ko moxo do waxati n kiɲe. Waxati. Peut-être waxati tana xari o gana xa kita. Ko kitu noxo ŋa yere. Inshallah. Bire ŋure émission noxo ŋa. Inshallah. Xari na ko ŋinda ŋa yugo ke a geri kiri si pisi kita kamo. Parce que, Inshallah. Voilà, donc il faut une explication quand même pertinente. Exactement. Parce que a ke n xalle fe. Inshallah. Comment il a pu avoir le duplicata. Voilà, donc, na xa tundi nanti o do Association pour le développement du cercle de Yelimane, ACID, ke ŋa ni daga kani association, o do ku membre ni filani do melenki. Troisième vice-président Dama Konte, a do Mamadou Doucouré, Jime Doucouré, ke ŋa na membre yogo xayi. Donc, o do ku ɲa ni do melenki, na li masala association ke problème kamma. Soro be ni xa torongoyi, i yaxingoyi lenki. A garini i geme fu be ni famu, a yo ko i kebe famu. O yi tini, o caméraman ni danga i na Nawari, na studio, o yi me rédacteur en chef Konate, na ken xa kuɲi. Soro su yaxingoyi ke waxati na su kuɲi na mama nanti, o yi waxati tana ya xadi, inshallah, Soninkara Bire ŋure émission tana noxo. Inshallah.